Situasaun ida-ne'e halo ami estudante Timor-Leste ne'ebé mak oras ne'e daudaun estuda hela iha IPB Bogor, izola an de'it iha uma, hodi la halo movimentu bá mai. Realidade ne'e nu'udar dezafiu boot ida ba ami estudante sira tanba sei difikulta ami atu hetan nesesidade báziku hirak ne'ebé maka pertinente no nesesáriu tebes ba ami-nia nesesidade loroloron nian tanba ami labele halo ona movimentu hanesan baibain. Ne'e hatudu katak impaktu negativu, impaktu indireta sira husi vírus COVID-19 hahú fó ona impaktu negativu mai ami estudante sira. Felizmente, ami estudante timoroan iha Bogor seidauk hetan infesaun ba vírus COVID-19, maibé ne'e la signifika ami seguru no laiha posibilidade atu hetan infesaun ba vírus COVID-19. Tanba COVID-19 fasil tebes atu hada'et ba sé de'it no wainhira de'it. Nune'e ami hanoin katak nesesariamente Estadu Timor-Leste mós tenke hola papél no responsabilidade oinsá fó solusaun atu nune'e evita ami labele hetan infesaun ba COVID-19 iha futuru. Prevention is better than cure. Infelizmente, tuir dadus husi Organizasaun Saúde Mundiál no Badan Nasional Penanggulangan Bencana Indonézia nian, kategoria provínsia Java Oeste, inkluzivamente Kabupaten Bogor, tama iha zona vermelha ba COVID-19. Tanba ne'e, liuhusi konferénsia da imprensa ida-ne'e, ami estudante timoroan sira iha Bogor, Indonézia, hato'o ami-nia pontu de vista sira hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, ami louva ho pozisaun Estadu RDTL nian hodi halo prevensaun ba COVID-19 iha Timor-Leste, mezmu rekursu no kondisoens ne'ebé mak limitadu. Segundu, ami apresia ho desizaun Estadu RDTL nian ba implementa estadu de emerjénsia no lockdown ba pontu entrada sira hanesan aeroportu, portu no terrestre, hodi bele kontribui ba prevene propagasaun COVID-19 iha ita-nia nasaun doben RDTL. Ami haree katak iha Bogor ne'e movimentu hahú menus husi loron ba loron. No iha mós loja balu ne'ebé hahú taka daudaun ona. Pontu dahaat, ami-nia konsentrasaun ba estudu ladún di'ak tanba infesaun COVID-19 ne'e rasik. Lima, kondisaun movimentasaun iha kampus IPB depois de desizaun reitoria ami haree katak la hanesan ona baibain. No maioria estudante sira fila hotu ona ba sira-nia suku no aldeia. Tanba ne'e ami hakarak rekomenda ba Estadu Timor-Leste hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, husu ba Estadu Timor-Leste, Governu no Parlamentu Nasionál atu kontinua esforsu hodi buka meius no kondisaun hotu ne'ebé bele kontribui hodi proteje no asegura ami estudante hirak ne'ebé mak oras ne'e sei iha hela Indonézia, hodi evita husi propagasaun COVID-19 ne'ebé konsidera nu'udar moras mundiál ida ne'ebé perigu no bele hakotu ema nia vida. Husu ba Embaixadór Timor-Leste iha Indonézia no mós Adidu Edukasaun iha Jakarta atu kontinua halo kontaktu efetivu ho universidade sira hodi akompaña ami estudante sira-nia situasaun relasiona ho propagasaun COVID-19.